Valmistame köögivilja seljanka ja maitsestame selle ära kurgi ja tilli maitselise sulatatud atleetjuustuga. Alustuseks kohe võime võtta köögiviljad, mis on meil eelnevalt puhastatud, ja lõigata neist kuubikud. Kuubiku suurus võiks olla pool sentimeetrit korda pool sentimeetrit. Ja nii teeme kõigi köögiviljadega. Seda, mis seentega saab, sellest natuke hiljem. Zucchiinit kasutades kindlasti peaks tähelepanu pöörama sellele, et ei maksa kasutada zucchiini südamikku, kus asuvad seemned, et kindlasti kasutades rohkem nagu äärepoolset osa. Sibulast lõikame ka sellised parajad kuubikud. Ja kukeseentega siis kindlasti maksaks vaadata seda, et kui on näha kuskil mõni kuivand äär, kindlasti ära lõigata, kuivand juure ots ära lõigata, samamoodi. Ja vähe võib seda varre osa koorida siit noa otsaga niimoodi kraapida maha, seda kõvemat osa siit pealt. Ja kui ta jääb meil niimoodi, siis on väga hea. Nii peab olema. Kasutame kastrulisse vähekene võid. Lisame sibula. Vähekene hakitud küüslauku. Kuumutame need õrnalt läbi. Ja kui sibul on juba enam-vähem läbipaistvaks muutunud, siis lisame ka porru. Ja siin supi juureski tasuks kindlasti tähelepanu pöörata sellele, et küüslauk ei läheks liiga pruuniks. Ja lisame pool supilusikatäit tomatipüreed. Segame läbi. Ja nüüd on õige hetk, et valada juurde eelmalt puljongi kuubikust valmis keedetud köögivilja puljong. Ja nüüd lasemegi supil keema tõusta, et hiljem siis lisada köögiviljad. Kõige esimesena lisame kaalika ja porgandi. Laseme taas kord supil keema tõusta. Nüüd võime lisada juurde ka kartuli. Laseme kartulil keeda pool pehmeks. Lisame juurde seened ja zucchiini ja kohe-kohe ongi meie supp valmis. Lisame zucchiini ja kukeseened. Suppe peame selline päris mõnusalt paks, et seda tasuks ka kindlasti silmas pidada. Ja ongi meie köögiviljad enam-vähem pehmed. Lisame veel vähekene juurde värsket peterselli. Lisame ka vähe musta pipart. Ja ongi väga kerge ja suvine supp valmis. Ja väga kena. Ja nüüd lõpetuseks tõstame siia peale veel lusikatäie sulatatud atleetjuustu. See annab sellele supile veel eriti omapärase maitse. Nii, väga kena. Ongi valmis.